El takiara junto conmigo, el de amon jefe, el de amon tercero maquinista. Cuatro era kami kel, pati si Omba. Nakabarete si Omba, kaya ang paulok. Najalo lang, pobre man tamin kel. Inkanso do ka del eh. Inkanso ka mangkuga pa Na, mangkuga pa to anoche. El lugar donde kita ahora. Amote sila lugar Tallamak Castelón. Si mira ustedes que el di mio video del otro, aquel tan cuento y con Lola. Tan cuento y con aquel un abuela. Ha de pregunta si dónde el paradahan del bus. Na, aquí aquel parte. Ahora, ta camina kami para allá na paradahan del bus. Kaiyo, dos veces siya manyuki aginda. Iyo con estos ahora guía na damong pasyada. Guía y sacar retrato para tiene sila recuerdo. Takya kali kami ahora na paradahan del bus. Yung papa mga tete video, takya man dayo na drento del bus. El kenyan edit ko nete bien apuro. Ah, bueno, ganin edit yo con ese. Poña lang ganin mo voice over. May mana pa nga mo 55. Hindi demokrasya, kakabay con ese man edit. Ano marabia doy? Gracias gayo, gracias gayo. Continue kita kay tarabia si doy. Namo kay liligay kami na damong primer destinasyon si onde kami taplanya anda. Na el primer destinasyon di amo na ki afuera. Kay anda do kami, alya na. El problema ay olvide si cosa que el talyama. Ay, basta para allá kita. Na, pero antes de ligar allá, manade kita cosa puede mirar. Na, manada ba? Mga building kidila. Mas alto pal pono del Arcasia. Aki, obserba yo, kay di lang mga building aki, ni kat binaalto-alto. Baho-baho lang. Na, pero el diseño, bien plantudo. Es el vale. Bien real. Amo kel kay iyo manaura kanila tagiya. Na bien busy ka jo aura. Tan taping pa, mira-mira pa na mapa. Letrata-letrata kanila. Na siempre así se todo, kay official esto di mio. Para pwede ka sila habla. Ka, de verasan, bien bueno con mamal sambongueño. Na, por qué mo tan salud-salud ali? Saluda kita con ese doy, que amo el guardia que de esta tienda. Oh. Y entra ane kami con esta tienda. Kay dol mga bale man el mga las cosas tabi sila aquí. Pero cuando mira kami con el precio mga muri. Timor pegeta mo Bisaya. Na, cosa pa, largue ay. Ese di mi jefe, mahilig también ese sale sale. De edad y ese, pero bien vale siempre la costumbre. Ojalá y gusta a ustedes, cose con ustedes ahora, tatale mira. Kay kere yo, si onyo tapasya, taliba también yo con ustedes. Hindi lang con ustedes, pati ako el di mi familia. Kay sabi yo, lo demás del di mi familia, ta mira mira también aquí ona di mi video. Por eso taliba yo con ustedes todo. Makin ansine lang yo con ustedes, dale alegría. Y puede yo con ustedes le va pasya. Para sinti ustedes y onde yo. Aquí ustedes junto conmigo. Para todo kita, queda alegroso. Ay, albahaca na sol. De veras, ando, el calentura ahora del sol, dol tambesito, eh, conmigo. Y okay, bien bueno, mga chumidi-midi. Ta sintio con el calentura ahora, siguro mga 38. Na, kayo. mga 38 selsyado kayo. Na, pero dialo lang. Takyaman kita na otro nasyon. Amogaan yung tabla. Una vez, ityamba lang ete. Tyamba oportunidad lang katete. Tadale ka na to. El Dios Padre de ato na cielo. Por eso, bien abrazo ko con esta oportunidad, ya dale le conmigo. Este día, el sol dol bien rabia man kayo. Na, kusa manara, solambo, sambonggenyo yo. Naamukil, continue kita na datong pasyada kay duray man kita taraket ya. Na, taraket ya kat mga pies, kay kere kat anda pasya. Ahora, takya kita. Asya kita sale datong todo puwersa. El puwersa esconde kita con cuanto día. Ahora, pwede kat goza. El di amo segunda vez destinasyon ahora. Anda kami buka tienda. Tienda de farmacia. Kay kere la compra vitamina, kay di la mga tuhot, emblan jaya. Pero antes kami encontra con el farmacia. Liga kala kami kina medyo medyo kat. Sentro-sentro talaga pala. Sentro-sentro talaga sa pueblo nila. Ka, pete talaga. Pete talaga ka. Ta obserba eh, kay bien mahilig at ito sa akin amarillo color. Dol todo la estructura di la que amarillo. A la 1:39 a la hora del tarde. Ah, tabuta mo con ese agua, sayang ese. Na, no era con ese mete. Tamirega na butallena si con el swimming pool. Taketo anay doy, mangkwento anay doy. Buenos días, Alina Zamboanga, takikita ahora na Castellón, Ka, España. inaante pa, bire-bira mo. Kaya talibo na Espanya. Espanya ka dese. Buenos días. Amo que takya kali kami na farmacia, encontré kali kami con este señorita. Señorita ba, señora, igual ang ese. Ah, uy ustedes buenamente, ah. ¿Tiene ustedes Centrum? Centrum, cosa clase. ¿Para ti? Sí. Vale, ahora te lo miro, ¿vale? ah, sí, sí. Le cobro y ahora te lo miro. Para mí, señora. Para fuerza, fuerza. Para fuerza y cansancio. Fuerza, sí. Trabajo, buen, para Vale, fuerza. pues este te iría muy bien porque te va a dar mucha energía. ¿Cuánto vilo? ¿Cuánto la mano? ¿Cuánto? ¿Cuánto, cuesta? tableta? Vale 13,60. ¿Cuánto? Y va 30 para un mes. 30, ah, 30 para un mes. Sí. No hay tu grande botella, grande. No. No, Eso no sí tiene. que tendría que pedirlo. Después tienes este que sí que te va. Ansina. Dos. Vale, va para 90 días, va para mes y medio. 90 días, Sí. Va para Súper mes y bien. medio. cosa clase, vitamin C. Esta es igual, son vitaminas. Ah. Te da energía, te da también vitalidad, te da de todo. Ah, Pero para montón. pero este ya, este da para 2 meses. Ah, sí. Son 60 comprimidos. Gracias, gracias. Bueno. ¿Vale? Ya. Ka, bien ega kasi señora. Ya puede ustedes huir con el risas. Cerca para reventar el calzoncillo del hombre. Namo kaya pwede man kami kumpra con el dila vitamina. Ako sa patay pera. Pasye kita. Ka, inante pa buta pasya. Ara lang buta habla. Uso pensa malo da un bita. Ka, ungga na mga kontetara si Doy. Sabi o kunambre abo Doy. Pero pera nga, naipasya na kita kinadila parke oh. Balik kina parke dilo kita pwede kat kita mira con el naturaleza kayo. Naturaleza del mundo. Donde kita ta esta. No, kim ba niya pursuga kun este baka na solo? Takya oh, literal baka na solo. Naamo este sila talyama. O sagaan este sila talyama Doy. Na, paikyal baka na sol. Pobre man este baka. Pelyeo bien malutong yan. Ah, para alye kita na la pikada. Habla pal mga bata oh. Close, open, close. Ah, pwede man yung Ricky. Naamukil, kekiri man te separta di mi alma na hambre. Na, Burger King, debe pidi kat gracia. Kay piri mi kataki na video. Ka, di mo kumemanda. E bosara doy, aran niyo kung buda, letra ka. Taladra man bo kumigo. Porta pensa kumigo. Gato. Para ladra bo kumigo. Abusaw. Kita ganit e malo mi cabeza, kaldereta busara. Yikes, makaako ka talaga. Ako buzali. Naamukil, takya gala kita adrentro, man order ya kita kosa kita traka. Yan order yo, valoria de tres persona. Kay nuay man ka na mong dales hindi among kapital. Por eso eh, usa yo paga el tareta. Tareta, nano sabi ustedes cosa tareta? Na, por eso man chabakukang pa. Aki na Burger King, ya obserba yo. El cosa tu quere toma, eto tapone. Pero eh, preguntaan eh kung nagkahira. Na, ya se de pregunta para para ria kayo. Señorita, acabar tomar, puede virar otra vez. Ah, gracias. Namo que la pregunté con el cajera kay si kabayo toma con el dimyo soft drink o como si na chabacano pa blando beber. Alang alang soft drink siya gani, blando beber ese. Amo que continua kita, ya pregunté con el cajera si pwede ba kami bira otra vez lena con el di amo baso. Hablé conmigo, sí, pwede daw. Na pensa pensa yo, na si abusaw keda kata alto la suka. Keda kata alto la sukar na cuerpo. Kay el soft drinks di lagi libre todo. Namo que usay kita con este tiempo para mangrita puera. Mientras kami kita maka-maka, man shoutout ya kita. Shoutout ali con el di mi pamilya na Zamboanga, mga De Carpio, Bernardo, Ebol, especialmente con mga de Ledesma. Dene con ustedes hace 1-1 kay na llenaste di mi video. Shoutout también ali con el de atong 13,000 seguidores, especialmente con Grace Aranal Salman, Nori Jane Antonio, Nonki de la Torre, con Journey Lynn Casitsid, mencionado ko yo di su nombre, con Ma'am Suset Manuel Bautista, y con el primer Miss Ponda de Ala, Milgino Beres. De vera bonita ka, Tess. Na, hindi pa uka ba tragali? Ay, continua man shoutout ali doy. Ay, takansayo man voice over doy. Shoutout anan, shoutout anan. Shoutout también con Lea Genesis lang sa kalam de Tumaga por centro. Na esto todo que menciona na video. Paborya laman share para todo kita alegre. Buwane pagani pasahe. Presente, tres personas. Gracias. Na con ustedes salimos después de mencionar aquí na video. Nakine pa mo kung ginya olvida. Mo naman sentimiento ko como bata. Ay, oo, gali no. Circa pa olvidalo. Na shoutout galali kong Gian de Zamboanga. Na mo kel, hasta kailangan ay datong shoutout. Man live stream ya lang kita. Este di mi video, pakabada ya. Pero e pasaan ay kami dekansa. Aki na Estela Maris, talyama sila. Ali na Estela Maris, libre el wifi para de marino lang ese. Tiene también sila libre kape, ali. Libre mamon, para maka. Pero mientras ta espera pa kami con el hora que abri sila. Kaya estas horas tan video yoli. Durmi pa kasi sila siesta. De veras, ese de atong siesta, kanila sa estaba. Namo kel, kundi kulumbra kami kay abierto ya. Namo biya. Welcome to your home away from home. Hola. Hola amigos. Buenas tardes. Namo kel, takya kami adreador de Estela Maris. Tatimple taming kape di mi hepe. Aging kunsikia do kadele. Akabare, esku yo libro. Kabar do tiene man kibale libro. El title del libro kada history of Omba. Kabin bale kada la historia. Cerca pa bula mi alma. Namukel kundi kabayo le el storia di Omba. Yandaan sila kay pasa kumpra daw sila. Kay pasa daw ani sila banya na playa. Na yo may may pwede banya na playa kay duty di mi aura. Por eso ganit apura pure yo. Imura di mio banalla largo el pecueso. Bonita. Muy hermosita. Largo mga del ngisi del hombre. Después de la mira chic siya pasa. Después de que habla hermosita. Apura de buli que te buban te espera ya. Quería brinca na playa. Bien tarde to buliga. Na, para donde mambu? Na, eh bira pa ole oh. Alang-alang debo ko na sa cellphone. Loko, kabesa. Na, no era en sugal cuerpo linasol. Takya ka leo eh, ligay na damon service. Bien grande ka damon service. Na tiempo eh para rindi gracias con ustedes. Mga liga kinapunta. Apuro ko con este man edit video. Debe ganete mga 3 días pa para 4 días. Pero kay palangga man ustedes di mío. Ya si acaba na un día y media. Para pwede con ustedes dale alegría. No mas kat ustedes olvida man follow, like and share. Favor, ya también no man skip con el ads. Takya lang, hasta la vista, baby.